sidecar. Oops. Muna akong giingon lang. Filipino style. Muna akong giingon sa iya ganina. Minsan naman po. Makatala. Isa man. May lukreng. Kamuka, oy. Buha, oy. Puno. Inag. Ipit-ipit inoaning mayana. Kani may dahilan. Makuanan lagi mi og LTO lagi ani parahan lagi mi ani 5,000 gyud isa ba? Gilang na bitaw si Bossing. Bossing mo. Bitaw. Bossing kita. Itong punto dito. Hi guys, padulong namin sa tabo. Actually, bugat siya. Oh? Bugat siya. Okay. To the hanging bridge. Woo! Wait. Uy, kabugat. Bugat siya, bugat. Uy, ginoo ko, ma-slide ko. Shit. Oh. Uy, ma-slide ko ba yan? Oh my gosh. Woo. My God, oh, Diyos ko, kadok sa hanging bridge. Hi, ate. Dili lagi na, salig lang. Ma, akal, wala punta na. May lapok. Malapok na. Nakabado na mo. Torres family. Hi, Ate Luding. Ay, pugaran niya ang call. Kuha na siya o mga manok. Pugaran. We're going to our farm. Grabe ni mama. Ha! Pas ano ng mama bay kahit ay sexy. Sexy. Sexy ba? Tik tiki tik tiki tiki tik. Tarungon sa gyud kay basig inig abot dito di na mo tingaw kay gikapoy. Ma, ipasang sa siguro na daan ma. Mas ba? Inday! Ah. That sounds lullaby. Ah. Kasadya. Lang, mamayat na juga na lang. Dili lalim, mag-climber. Gay lalim mag-social climber.
Hi, Wiwi. Hello. No. Hello. Lagi na, Hi. ganun sapat. Chinelas latte. Hi, Mat Kaukaw. Brother! Kaming duha. Hala! Ay, ka-sweet. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay, ala, ay. No, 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 no. Hoy!
no.